Learning Croatian. Lesson topic, Bathroom Basics. WC školjka. A toilet. WC daska. A toilet seat. Toaletni papir. Toilet paper. Držač toaletnog papira. A toilet paper holder. Umivaonik. A sink. Slavina. A faucet. Tuš. A shower. Glava tuša. A shower head. Kada. A bathtub. Bajd. A bidet. Ogledalo u kupaonici. A bathroom mirror. Ormarić u kupaonici. A bathroom cabinet. Polica u kupaonici. A bathroom shelf. Držač ručnika. A towel rack. Kukica za ručnik. A towel hook. Zavjesa za tuš. A shower curtain. Prostirka za kupaonicu. A bath mat. Ručnik. A towel. Ručnik za kupanje. A bath towel. Ručnik za ruke. A hand towel. Krpica za pranje. A washcloth. Ogrtač. A bathrobe. Sapun. Soap. Sapun za ruke. Hand soap. Dozator sapuna. A soap dispenser. Posudica za sapun. A soap dish. Četkica za zube. A toothbrush. Pasta za zube. Toothpaste. Držač četkica. A toothbrush holder. Čaša za četkicu. A toothbrush cup. Šampon. Shampoo. Regenerator. Conditioner. Gel za tuširanje. Body wash.
Spužva za kupanje. A bath sponge. Sušilo za kosu. A hair dryer. Ogledalo u kupaonici. Tuš. Posudica za sapun. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.